Kumulekera imeye kaunti ya Kisii na sensemo ya itumbe abali mikuru asenseme yobono nigo bale no mweso maiga yogo tuguterare na waka isiko botumeki bwekiratiri chinkoro maiga yaboro kwe murungani buna chikiro chiabo chiecha chiabere chikoibwa ase bono banyore kiratiri chinya isano na iseto chigo tumeka ase enseme yo omuliki itondemo Steven na ataro ikase enseme yo na gotwariganeria roboti rokubwatia esabali yokorosiku kwa machani yecha ene koko chaka na matu yecha yokobwa se tundubali na rogo pimu na abakarani to manyenga abalemi chikiro chiabo chikopimwa njipimwe chiri barengereti na ende gento kende nkelinga abalemi baita bange igo bagutama bate abanga aguchikopime kilo yaito yaru chikiro chinke twatemire sana twatemire kororanga abalemi mbali koiberu twatekira lot of measures kororanga omolemi onyorire chikiro chiria yako ile tundubali nonyeigo omochando bwo bibwe chikiro chie chai ase tundubali nigo ira aba director be chai be factory ya Nyamache na itumbe kogora chi machine chinya 15 na ibere echuchira koro omochando yu njega ndutajiga teba chikire echi chiachira sabalimi chiachira sabalimi abantu bagotuka chikire echi nabalimi abalimi bona batakera to feedback kusama chivu ngobo maana chikire echi twabaete nchinyare ko bakonya abakarani nigo basabirwa pimecha yabalemi asobwene elyo koirani okwegena kwa balemi ase chitundubali eyu era asire kerengo kia mataho kobwo chi ase chi factory so echitwaletete ne scale chire protective ndireteyo chirabe tampered with abalemi bono nigo basabirwa ko bachichaye chiabo go chiase chitundubali kibale no bwene buna chikiro baraire na cyo chirabaru abakarani tigabari sikiro chitigale choka amolimi tigale ne kiro ne chaya na kie ketogendrete kobeka confidence y'abalemi baito barete chaya nyinge kiagara igende kenge kiare nkogera batama go chisiko ne saul chikiro cheto changu amba korekana na njiko ba the exact weight igobo no this is a good step a step wende ntole very sure igoroye kurende bonus ye to go chimami che nyinge nere kogera operation cost ebenke ne bonus che nyinge igo kerto bwate chenge besanji to komore kerto bwate che nyinge ebesero nyinge era gende kuchioso more magayenga kientambe abalimi becha kunyara kwe munonganeri igoro ya oboibi bwecha gose ebirengo byecha biri bako irase chitundubali nigo bona bwatania bagia be chitundubali chia Nyamache na itumbe banyare kwene kivuna chikiro chinye cyo kunyara gopime cha nyarire goikirana kwene kivuna obwasio kumbororo asogo pimu bwecha na kwene kivuna eligurire korosie cha gose the cost of production nenyare kwenda inse kurira abalimi konyore bonus ere igoro Kolipoti rigita Kisii and Ndizi TV kurwa igase tundubali ya itumbe ele taliane ndemo Steven.